Wakazi watukufu wahe ye Tamu Live, amani na bahati ndjema ya kheri, ndo rumbushiriyaoni. Omakazi ndikao ndo mdjundrao, hahundre bahati, hauridunga, na ninduka uridunga husoni ho. Ndo nisa ukaya riyahamiani, randzi ndo usiku wa juzi, eka ngarudunga pvamoja na Abdallah Mohamed Mansour, haundjia harumwa omva wahusu ya politiki ika ngedjundrao harumwa entsi yahatru. Na hunisa hauradja ukaya rizonisa uka ngarudunga harumwa nukta ikao kazina uka zindji, ho muda ikao rinikiwa rihadisi na mujadala naye. Ngarudjundjia randzi ndo mdjo hayi ha muhtaswari, hundra imakati yanu, ritimizi umwaha na ntsihu, randzi yadjundrao harumwa imasiwa ya Komori. Izo ikao hazienshi, djumwa izo ikao hakauzilinda harumwa entsi. Ha mara ya saya ngarudjundjia harumwa womva wahusu yezi ikao ihe ya nyumeni, ande sirikali ikao ihe ya nyumeni, namna ikao nguremo ze faliki zahahe. Ha mwiso ngarudjundjia upande waho muhabiliwa wahe mahadisi ikao ngatarajiwao ne mhuu wahe daula, ho huntsanyiha harumwa ze janibu zontsi pia zahusu mwendeleo usoni wahe entsi yahatru. Apvenge emakati yanu ngadorenga dakika ndzima ho mbushiriya, ya bushiriya wandru ikao wahundre bahati warudunga emakati yanu, na wadjuka uridunga husoni ho harumwa mahadisi ikao nderendao nawo emakati yanu. Abdallah Mohamed Mansour, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Handani nukana tsauwa leo nirenge télévision ya, kawe mbu partenaire wahatru la sina Mwongozo FM. Ama mushkili kao, kauruhusu nibaki hunu mdjini wa Kihangu, ndjashinda na déplacer wenda Moroni. Nurikandza ritimize miadi yapvo ngwamdjo uridunga harumwa Mwongozi, wakati ridjo hisa émission, ili Mwongozi pvahe yairenge yaishandji. Mana ye mengoni mwe mapartenaire wahatru. Amrengo sha bashi inu nibushiriye wa Komori kamili. Rangu ndo walio hunu ndani mwe Komori, no walio pvondze mwe Komori. Nibushiriye wadjau yentsi ya Mbadjini, nana yentsi ya Nguongo, le bavu la Nguongo, inu mdji mtukufu wa nazaliwa, ikao ndo nilio ikao ye hawa, ngiyo ya amani, ya usalama, hama nde namna kikawaida mdji mhuu, mengoni mwe midji mihuu yahe Ngazidja. Dembeni toujours tsoka harumwa amani. Niwambiye ukana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama nde namna wazonisa harumwa ze mada mdjondjia, imada ya mwando ya inna baanda ya tiwaswili. Inna baanda tiwaswili, ngamshukuriyo handani wo mdji mtukufu wa Dembeni, no wanama makadre. Nana ikao ngwao shangiriyao ye sirikali makati yanu, uliho nde haiba yafanyishiha. Omdji wa Dembeni watukufu wa Komori wazonesa uka mi mwana gâté politiquement, parce que ra mhuu, ra notable, ra cadre, ra wa siasa, minhu, ngamdjuwa uka mdji wa Dembeni uhana makizimbeli wa kisiasa. Rangu hale, kao ngapvo wahisa wahenda, Mwenyezi Mungu nawarehemu, ngapvo walo pvanu, ngapvo walo pvondze. No wontsi pia, à l'unanimité, wakubaliana uka wadje wantsahe à l'aéroport. Na waka udjuwa uka ye mwana hawo, ye mwana ikao, ye ushangiriya ngasina muda mwindji, maha mindji, ye uka usini mwa ze amri, hau ze fikira zahe raisi wa daula. Yapvo izo kazidjaka kinyume, ani kwadjaka uka, woyi mwana adjuwa tante, woyi mwana ushangiriyo yezi. No wadjikubaliana pia, rangu ndo walo kinyume ne yezi, hudja walio harumwa yezi, sha pia, omdji wa Dembeni wakubaliana wadja wanirenge. Ikao c'est la première fois, mwana ya gâté wa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni, ne ntsi ya Mbadjini, yadja yarengwa officiel. Imbapvi iyo, ngiyo udoho usoni mwangu hasumoni mwa mdji wa Dembeni, ne ntsi ya Mbadjini. Ngo udoho hauka, imasampanga wa siasa waho mdji wa Dembeni, hawontsi pia. Rangu yani Issa Ibrahim Mbaye, hudja Ibrahim Ali Mzimba, hudja meri ulio hapvaha bwana Mohamed Ibrahim, hudja waziri mzamani Fouad Abdourahim, hudja Mwadju, hudja ancien waziri Djumwa Said Abdallah, hudja ye makandida wa Dembeni, manu ani makadri ya Dembeni. Hudja wanama ikao wandzani wangu hakuu, wambwao Bafana. Wontsi pia ne manotable, hautendelwa ni Said Omar Said Hashim, hautendelwa ni Mohamed Mbaye. Wao pia, waka hashiri ya hudja wantsahe harumwa ye aéroport Prince Said Ibrahim. Yapvo waka udjuwa isho watsahao. Emana wadjuwa ka ngwandro watsahe mwana sudja. Yo handani, mana Dembeni uhandza mwana sudja. Waka udjuwa ka ngwandro watsahe mwana wa conviction. Mwana ikao kana ushangaziwa ni itsoka yontsi harumwa yentsi. Kana ushangaziwa ho ubabaisiwa. Kana ushangaziwa ni bani hahe. Wakati yadjo udjihundra harumwa yezi. Wakati yadjo udjihundra harumwa bangwe la mahadisi, reka la siasa, reka la siasa, reka la maendeleo. Embapvi iyo ngamshukuriyo wo mdji mtukufu wa Dembeni, ikao wafanya calme absolu. Mwana Masafu, we Mdembeni ngono. Ça fait un an lo pvanu. Kudja paro ona wadjidéclarer mahala, no tsuka apvo, wontsi pia ngwao harumwa yezi la. Sha ngwao urele mastehi yahe mwana wa mrenga, ili waonese ye sirikali. Waonese ye raisi wahe daula, ya uka ola mwana ramrenga à l'aéroport. Sha wo mwana mwendza adabu, wo mwana rakubaliana ndasi naye. Yo ndo pvahanu wa Dembeni ikao, ngamrengoshwa pvahanu, niwambiye kenyi wa Dembeni, mbahantsa mlima dju. Ikao mimi Abdallah Mohamed Mansour, hena mna mwanstehi, mnistehi uhata hapvaha, ngamina yakini ke haini mahala ndjo ukaya, sha ngamamini ya ukana ngamdjo difai, handani wo mdji, ye ntsi, ye daula, nidifai na zila fikira ikao mimi wami tsiziamini, na nde zahe raisi wahe daula. Kwezi watukufu wahe ntsi ya Komori, mi mwanadamu wa siasa, emana tsizalihana harumwa midji mili mitukufu. Yo bahati nkuu yanihundra. Mana kena ukiri ya ukana ufanye siasa, uhundre bahati uzaliha harumwa mdji mtukufu wa Dembeni. Mdji ikao ye Ngazidja, ye masiwa ngwaidjuwao. Haula usudja wa kihao. Haila intellectualisme ikao ngiyo harumwa mdji wa Dembeni. Haila mila ikao ibaki harumwa mdji wa Dembeni. Tsi bahi tsidjihundru wadjau, baadhwi yahe famiyi ya nzaya, ya mdzadze hangu, yo uyenshi harumwa mdji wa Mkazi. Yapvo yo bahati nkuu nayihundra, mana apvo mi mwana Mdembeni, mi mwana Mbadjini, sha tsi bahi tsidjihundru kana ye famiyi, upande wa mdzadze hangu, baadhwi yahe nusu yo uyenshi Mkazi. Jusqu'à maintenant, te mwana mshe wangu wa mbaba mdzadze mdzima nge Mkazi, koko wangu nge Mkazi. Donc, yapvo mimi mndru wa siasa ikao, ngamdjo subuti, hosoni mwa le tengwe la siasa. Hosoni mwa ye marengo mahuu, ndeme ifuba ukana, mi mwana ladhimu, mi kudumi madjasi la kisiasa, hasibabu neze daraja za ho mdji mtukufu wa Dembeni, nana ho mdji mtukufu wa ho mdji wa Mkazi ikao, Rausufu Mohamed Bwana, ikao mi humstehi mwandzani wangu. Ikao kartsi fikira ndzima, mana ngaridjuwa uka nguni ngu opposé ze fikira za hangu. Hudja ye mwanama mwanashe wangu, nimbushiro kheri, ye directeur de cabinet wahe raisi wahe daula bwana Daniel Ali Bandar, wo udjuwa wo waili uka mi mwana Mkazi. Wo udjuwa uka ngamina famiyi nkuu Mkazi yambwao, nde famiyi nkuu ya Mkazi, yambwao Mlima Ntsini. Donc, yapvo waili wawo, ika waishiye taarifa inu, wadjo urambua uka hakika ola mwana Mkazi, ina tsena mi mwana Mdembeni. Yapvo, ha ujimlisa mukhtaswar mufid mwanama Safu, ndo ukana ye pronostic politique nakana itriya wakati naka uroha Marseille ndje Komori, Mnyezi Mungu hanendjeziza. Parce que tsidjinika muda wa maha mili, nishinde ndji installer politiquement harumwa ye masiwa. Kinyume. Mnyezi Mungu, dwira ya 6 mois, hwenda 7 mois, ngampepeyo harumwa ye masiwa, harumwa ndrongoo za siasa. Ye udjuwa amba izo ndrabo, ungu djihadaru. Mana mi le wa handani mdzima. Nakubaliana ya ukana ladhimu rindjo midjini, rionese politiki yahe raisi wahe daula. Ha uswali ze djumwa, he dimanche. Asafu wo hundunga haini wakati ya sortie. Bahi ye bahati nayihundra iyo, ngamshukuriyo eze mouvement ikao zo usoutenir raisi wahe daula, emana wanika sheo. Ngapvo djo na itrende yambwao RDDC. Yo ngiyo Mbanga, ngiyo Ngazidja. Des Rassemblements pour le Développement de la Diaspora Comorienne, ikao hata hapvaha ngami nde mwandzishi jimla national, msomadji, porte-parole wahao. Sha à partir yahe mouvement RDDC, ikao ngamshukuriye madhwamana wahayo walio pvondze. Ngwafanyo hazi ikao ngiyo upande wa mwana. Mana pvanu Azali Assoumani raisi wa daula, ye ngukubali ya ukana hayeshe, hau parti ndzima kena ushinda i avancer ntsi. Exemple, hadja ha créer, haonesa uka haini umjangiriyo, wafanyinwa mbwa mouvance présidentielle. Yapvo sisi wandru wa CRC, ikao ngarikubalianao uka ngasi wadzima. Karina udjuwa ya ukana rimonopoliser e débat politique, na ye raisi wa daula ikao nde président d'honneur, ye ngutsaho ye rassemblement. Ya pvili, ndo uka hapara wo wa Komori. Ha barua yalandzishiya ze parti zilo kinyume naye, nana zilo mshangiriyao, nano wa Komori kamili. Wadje wakentsi wadzima wahadisi ye mustakbali yahe ntsi. Iyo nde philosophie sisi rairenga, mimi nairenga. Natsaha ze mouvement izo zontsi pia. Nande mouvement yambwao MJPC. Wono uka ngarifanyo déplacement ndasi nao, ikao yo ne porte-parole wahayo Said Twabib. Yapvo harumwa entsi ya Itsandra. Ngapvo wadjau ye mouvement yambwao nde mouvement des jeunes cadres. yambwao mouvement d'innovation, ya Dimani, ikao huone namna rarengwa harumwa le tengo la Dimani. Rafanya bundjilio kuu, latsanganya manotable, mashababi, majeni, wandru washe na wandru waume, rarengwa harumwa mdji wa Sidju. Ngapvo ye mouvement ngwadjau, inu yambwao nde mouvement ya Yasser, directeur wa heze aéroport. Nana ye mouvement yambwao ukana Sidekina. Ikao watukufu wao, wontsi pia, wao watukufu ikao warikubaliana ze mouvement izo. Mouvement ikao zitsanganya majeni, zitsanganya manotable, zitsanganya wandru. Edi rishangirie ze fikira, ze hadath, ze tartibu no mwendeleo usoni wahe raisi wa daula. Amwashukuriyo mana wanikubali nike chef de file wa heze mouvement izo. Pvwatsina ukana, ndredi ngoni wadjau, uka mimi wami, tsizalihana harumwa e parti CRC. Sha kena usuffisé uka pvwana parti nazalihana harumwa e parti CRC, kakanindjia harumwa ze mouvement ikao ngazitsanganyao ze la fikira nkuu zahe raisi wahe daula, ili rike wandru ikao wahutsanganya ze mouvement izo, ili rishinde, riprépare. Ya ukana mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, emana tsidja ngasina mwaha, mana tsidja le 12 octobre ngasina septembre, sha baada tsidja zila fikira, ani, zila fikira na za ndani ya ukana pvanu na 2024, na izo zidja ha daraja mbili. E daraja handani ndo wakati zalwa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni, ikao ndo mdji wa pvili wahe Mbadjini. Harumwa midji 43. Sha baanda Fumbuni ho Dembeni. Ra mila, ra ada, ra administration. Yapvo eka hidja harumwa ye ntsi nkuu yahe Ngazidja. Nde inu yambwao Inyamdombozi, sha midji mili yo hukaya, ndo yatrende ye Inyamdombozi. Yo ndo mdji mtukufu wa Fumbuni, udjo mdji mtukufu wa Dembeni. Tsihundru bahati tsizalwa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni. Tsi bahi pvwana hundre bahati nazalwa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni. Tsihundru ne bahati ikao rowa na mapia, rangu nde maopposants, rangu washangiriao, rowa wazee, re macadres, re maleaders politiques. Rana zi associations. Hautrendelwa no wanama wahe Bafana, rikubaliana ukana ngariko pvwadzima rihadisi wo mustakbali waho mdji, wo mustakbali wahe Mbadjini, pvwatsina hura dingoni ze fikira zahe raisi wahe daula. Ngatso tafsiri ya ukana pvo wa Dembeni ngwao raisi pia, la. No wanikubali ya ukana mi nde mwana hawo. Wanikubali ukaya mwana hawo natrende harumwa ze fikira izo. Ngamwashukuriyo mana ngamwonao enamna emilendje iliyo harumwa yentsi, emilendje iliyo harumwa emasiwa, ama wo mdji mtukufu wa Dembeni, waona retenue ikao, ngamwishukuriyo, na mwambiyo wa Dembeni ukana, hosoni mwangu nanyi, mbatsa hambi madju. Donc, wa mukhtaswar mufidu harumwa emada iyo, mwana Masafu, haushukuriya tsena pvao, emana parmi ne ze idées ikao mi huzeneza harumwa emasiwa, sha wo urenga funvu la 99%, mana ngozishanyishi, ndo ukana nimbesheleni marahaba, ranyi, ra Mwongozi FM, ra RTMC, nde ze radio ikao si husharikiana rifanya hazi pvwadzima, ya ukana wo mwaha usa uwaswili, yapvo ngamdjoka ufanya bilan wo mwezi wa août, ayi wo mwezi wa octobre, ikao e bilan iyo ngamdjolalika baadhwi ya wandru, sha ntsina udjo hifanya pvwatsina amri yaho mdji mtukufu wa Dembeni, ili nshinde ndjie harumwa e bilan iyo. Hahwenda na hukaza kifu harumwa emada inu, ngamrengo bashi inu. Nibeshele marahaba raisi wahe daula, ho nommé bwana Daniel Ali Bandar, directeur de cabinet wahe raisi wahe daula. Emana yo mention spéciale namnika yo, hauka uwe mengoni mwa wanazidjana, masampanga wa ilmu. Sha tsi bahi tsena hapvo harumwa ye mhuu. Na nde mwanama Abdourazak Mohamed Ibrahim yazalwa mdji wa Ziwani. Emana yapvo ye Mbadjini, hususwan le bavu la Mbadjini Ouest, sha ngilona ye secrétaire général yahe sirikali adjoint. Fasiri ya ukaya husa utoshe hao. Yo fasiri ya ukana, yo ya handani, yapvo e politiki yahatru rifanyao, surtout nda tsi politiki ya ukana mimi sharti nende. Yeke mwana Mbadjini, ikao maudu ngaridjo uka dingoni ndami naye, ili risoutenir ze fikira zinu. Ikao ngena ndrongoo mbili, ngena technicité, mana parmi no wandru ikao wapange e CEPAD. Mana harenge mwana mshe wangu wo mdjini Panda, nde ulo délégué wa environnement, yaka uremplacer mwandzani wangu, yakaya yapvo, na Ali Bedja. Donc, yaho, ye politiki nifanyao, tsi sharti ndami. Ye politiki nifanyao, tsi sharti fulani. Ye politiki kana wo wana wahe masiwa, en particulier yadja wana wa Mbadjini. Si bahi ngasina waziri wahe énergie, zuki wangu, mdjomba hangu, mwandzani wangu, Ali Iburwa ngamumferesheo. Ngapvo yadjau, ha intégréwa harumwa ye défense, Yusuf Mohamed Ali Belu. Uwezo, ya uka haswali Mbadjini pia. Na wanibule misihiri yahe Mbadjini, wo ndo wana wao. Wo ndo wazee wazao wana wao. Donc, yapvo mimi wanifikiri, wanifikiri ndo ya ukana mi dhwamana wa siasa. Ikao ngamfanyo ye siasa autrement. Ngamhambio mwana Asaf ya ukana haushukuriya wadjau, wanama walo Ulaya, hususwa Fakihi wa Mradabi, ikao ngufanyo hazi kawaida ikao, ne mana nimwandzao ndo ukana ngasina fikira ndzima. Sha tsi bahi mana nimwandzao tsena ndo ukana nguwaniwe hazi tsoka yontsi, hazi nkuu ya handza ili ye ntsi ya Farantsa ishinde iwaswili. Hautimizi harumwa ze nomination za nyumeni, ngaridjo ushukuriya wadjau ye ambassadeur wahe ntsi yahatru hwiho Paris. Ambassadeur Ahamada. Ikao mwana azalwa hana muhuru. Ntsina udjuwa hunga kaka nimshukuriya raisi wa daula, nimwambiye uka owandru na wavumbwa pvanu, wo wana wa Mbadjini. Wo wana wazalihana ikao ngwawo ne maturité politique, na ne maturité intellectuelle. Hautrendelewa ne mze wahatru Andar, ngamuhambio ahadi ya ukana, ngawe bavuni mwami, ngami dingoni mwaho. Na nahushukuriya mention spéciale yahe ex-secrétaire général du gouvernement, bwana Idarousse Hamad, ikao maintenant nde ulo directeur général wa hydrocarbures. Ikao mwana mwendza miadi. Ikao ye mwandzani wangu, tsi bahi ye na miadi. Donc, kwezi watukufu wahe ntsi ya Komori, ngamshukuriyo ze mouvement, niwambiye wanama walo dingoni wanitrendeza uka nike chef de file. Nawe Kader, yala Kader Mohamed, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Sidju harumwa Dimani, yatrende ye mouvement, yambwao Mouvement des Jeunes Innovants. Nane mwanama yalawa harumwa mdji wa Hantsindzi. Mwanama Said Twabib, yalawa harumwa ntsi ya Itsandra ho mdjini, harumwa ntsi ya Itsandra, amdjoshelo mdji, mana ho sodo ndi wa Zambawe. Sambakuni. Ha? Sambakuni. Sambakuni, marahaba bwana Sheleziza, mana wo mdji wahangu mdji mtukufu, bwana Yasser Atoumane, ikao si uka pvwadzima harumwa ze fikira zinu. Nane mwananyasi yaka directeur général wa Radio Comores ikao hapashiya. Nana yatrende yaye mouvement Sindekina, nganambao ya ukana, ngam mikono uaminifu kana, rangu mwantrendeza nike chef de file waheze mouvement zisoutenir we raisi wahe daula, ngambishule marahaba. Tsina urantsi, haubeshela marahaba ye madéputé, surtout les députés wahe le bavu lahatru. Mana ika udjo angaliya ze poste zidjawo yapvo, na zivumbwa pvanu, wananyasi wanomewa, sha ika haku ya ukana nikane mention spéciale ya Said Ali Bacar, mutru ani dhwamana mwendza irumbi, mwendza kweri ndjema. Kwatsina udiwaza ye madirecteurs généraux wanomewa, ikao ngapvo Abdallah Ali, ikao nde directeur général wahe laboratoire national ya twaifa ya Kusule Bundo, ngapvo directeur général, bwana ye Junaidi, ikao nde ulo directeur wahe Sonelec, nana ye mwanama Mohamed Kapashia, nane mwanama Keke, ngamwambioni ya ukana nyi wandru pia wahe Mbadjini, mlo madhwamana wahe ntsi yahatru harumwa ye daula, mlo karibu ne daula, na mkena yakini ukaya mwananyanyu, zuki wanyu, bani hanyu, mwanashe wanyu, Abdallah Mohamed Mansour, nge pvala pvapvo haufikiri, hausaidia, hautsaha tsena msaada wandru wasaidie ye raisi wahe daula. Abdallah Mohamed Mansour, huzonesa hauraji ya ukaya, hodja pvanu ingawa ya mwando kauwanie omwenendo wahe yezi, tuma mdjane raisi wahe daula. Wadjau hudja hupvahara no mdji mtukufu ikao huzalihaniha, hupvahara ne mabavu yontsi pia, hizo ikao waziono, harumwa le bavu laho, hizo ikao huzifanya. Wakomori ngwatsaho marunda, harumwa yentsi yahatru, harumwa mwaha, katswa ntsi randzi 2016, hundra imakati yanu, harumwa mwaha ika ngudjihundro pvanu, ngudjohandza udjimlise namna hindri namna nikawe maesha yahe mwana mkomori yaliyo, no mwendo wahe raisi wahe daula, harumwa hizo ikao huzienshi. Harumwa hizo nazienshi, le suala lilo, amlianyiso mbaki ya ndawo. Ye handani ndo ukana ye raisi wahe daula, baanda ya harenge ze dhwamana zahahe lo, wo mwezi wa mai 2019, hapanga barnamaji, yambwao nde barnamaji, yambwao se, yaani, yambwao nde barnamaji yaho mwendeleo usoni, intérieur hau intermédiaire yahe ntsi. Bahi ye barnamaji iyo, yambwa o PDI. Hayi estime, harumwa ye quinquennat yahahe ya 2019 à 2024, ya estimation ya 1000 milliards mapesa ilazimu yahundrwe wa Komoro. Sharti diwaze mwana masafi. Baanda ya ndo mwezi wa août, le 26 mai, ndo mwezi wa août yale Amine, wa 2019. Harenge barnamaji iyo ukana ende yatsahe matajiri pvondze. Ikao ndo pvahanu ikao ye mwanama yakaufanya zo plan mwanashe wangu. Bwana Abdourazak Mohamed Ibrahim, hau Ibrahim Mohamed, ulo secrétaire général adjoint, we mengoni mwa eze cerveau zahe CPA, zahe CEPAD. Barnamaji iyo ifanyiwa, délégation idungana ne raisi wahe daula wende Paris, ha amri yahe raisi wahe Farantsa, bwana Emmanuel Macron, wandru wawende watsanganyiha, watsanganye matajiri yahe dunia. Sha wo, omwezi uwo uwo, ye coronavirus hawaswili. Ibouleverse tsi nda pvanu Komori bahi. Sha ibouleverse ye économie yahe dunia. Ibaya ze entreprise, ze industrie kazitsufanya hazi, wade weneya, mauti zeneya. Yapvo haini dhwamana wa daula. Haini dhwamana wa daula. À partir ya janvier 2020, hakaurenge hadhari yahahe, ya ukana hindri, yafanye namna hata ye population yahahe, ani itsidjihurumliwa no wade wati udziro. Raisi hazonesa. Uwade ngoni mwasi kamwe wamengi. Sha ngari amini ya ukana parmi ne zentsi zinkiwa uaminifu wa ndrongoo za sanitaire, yentsi yatru ngiyo mengoni. Na pvo karitsina ze infrastructure za lazimu. Sitsi wandru lona lapitali hama nde ze lapitali zilo pvondze. Sitsi wandru lona ze mashini zilo pvondze. No Mnyezi Mungu harihifadhwi, he djirma, ne imani, ne ankili yahe raisi wahe daula. Yapvo kadjaziya yapvo, she raisi wahe daula, hata mpango ndziani, ile maesha yahe ni Mkomori iparihane. Uono ukana, ze entreprise, pvondze, Mafarantsa izo zibaya, ngapvo zahisa zabaya. Hunu kapvatsi entreprise yabaya. Kinyume, ye raisi wahe daula, hafanya namna, ho wastwa wahe waziri yakapvo wahe mali, bwana Said Ali Said Sheihani, ne waziri wahe ankiba yakapvo, ze entreprise zisaidiwa. Yo alama nkuu nayiona baanda tsidja. Mana tsidja 2020. Donc, tsiono ya ukana, omwe raisi wahe daula, hakauwana ne mtoto wa coronavirus, ye raisi wahe daula hakahandza tsena, haila ankiba ntiti yahatru, haila ntsi ntiti yahatru, haula umasikini wahatru, sha omwe maraiya. Ze entreprise zitsibaye. Hadja na subvention zindji. Ha subventionné mashoferi. Mashoferi ngapvo wakati mwaha wa kamili kwadjaka ulipva vignette. Yapvo bimaana yapvo kana ankiba ikao ikayapvo. Ha subventionné ma opérateur économique. Ili bandu iza Mazoferi wakauzilwa he corona hau de pare mbi zilio? Mazoferi wazilwa. Apari, mana pvangu walipva, ono ze pare raka ziarengela pia. Apvo ngono wao. Ikawonesa ukana, baanda ngari, ngasi harumwa msaada, harumwa crise ndziro. Ngono, shoferi ikao, yapvo wandru pia ngwa confiné. Yapvo shoferi uya confinéwa, yatsoba le transport. Na ngulindwe lalipve vignette, ngundwe mapesa ndawo. Yapvo hada safu, ndo wade. Parce que wandru wazilwa kwadjaka wendo capitale, transport kayidjaka. Donc, yapvo mesure ya mwando ndo ukana raisi wa daula, ndo husamihi baadhwi za nyushuru, ye sirikali warengao, hosoni mwe mazoferi. Yo fikira ya mwando ya raisi wa daula. Fikira ya pvili, baadhwi za nyushuru, wairenda harumwa ndzia, no, narinjie harumwa technique économique. Entsi yahatru, ilewe ya ukana ridonda rehula rehidja. Na pvondze, harumwa zinu industriel, wafanya oze produits de première nécessité. Yo, nasitwamba kana yo nganu. Enganu kayitsi, mana yo ufanywa ha blé. Hata Ulaya ngwaona problème ya blé. Nda zinu ntunda za ufanya nganu. Ya wala zimwe nganu ife yani. Kaya ya fermeha. Harumwa mahala wafanya oze nkuhu, watsindza oze nkuhu. Ya we mabiho la zimwe ya kiyali. Sha hapvaha. Ila crise yandiso siha. Haundjia harumwa ye suala iyo, makomersa ngwaonesa ukaya shitsongesao tsi ndizo, shitsongesao, ngayidjao he, ndo harumwa ye la douane. Hudjo handza wonese ka hindri ni harumwa ye suala iyo uka, ngwaonesa uka dalilu uka, wahe nkuhu, leo ihuzo, leo ihuzo maudu, Ngedjao kwatsushinda wahundre inamna uka watoshize wa Komori, he douane holiho ndo muheyo wahayo. Ye suala yo kutsuikubali ka ngizo. Mimi suala yo tsilo paro kubali. Pourquoi ? Parce que en présence yahe raisi wahe daula. Yapvo eka idja inamna iyo, ilazimu inu syndicat yahe mapatronat. Na inu chambre de commerce ikao toujours nde mapatronat ndo walo yapvo. Wakentsi wahadisi nde sirikali. Ili ya protocole d'accord yasinyewa. Wo mwendo ndro wahe économie yahatru. Waone. Namtsuambe hadisi. Raisi wahe daula ne sirikali watowa 5 milliards mapesa ya kikomori mwana masafu, wayapveha harumwa ze banki, ili yake garantie yahe matajiri wahatru. Yapvo yo solution ya mwando. Emakomersa kwana udjuwa urihadaya. Parce que 5 milliards yo tsi mapesa mashashi. Ikao yarengwa garantie ne sirikali. Eka leo we commerçant, ngotsaho namna ufanye crédit harumwa e banki, e banki nge hunkao parce que ngapvo crédit, ani ngapvo garantie d'État, ikao ngi nkao ye banki ila, ha namna ikao eka hudja kudjalipva. Sha hata udjo enda ulise commerçant le, ye daula ngelipvao. Hata commerçant adjo hundra ze nafasi. Yapvo emakomersa wahatru, no angalie ke daula nge wautsashiyao, ye daula nge wafikiriu, wawafikirie maraya. Mwana masafu eka unde Moroni, emakarto ya nkuu. Amba leo pareni hata ngatawa embouteillage ya tsamba leo mna djeno ngoshe bei ya daraja. Voilà, yapvo hapvaha nde kana wanu warulizao ze kilo, wao ndo wadhulumu maraya. Wao ndo wadhulumu maraya, ndo wazao ze kilo, yapvo mamparo e ministère de l'économie. Ndo wazao ze kilo djeno, nguparso karto la nkuu ngilo zuzila madja. Pvanu inu guerre froide. Ani guerre froide inu guerre ilo ndani. Suwa wanu ngwaona harumwa ndrongoo mbili, suwa wa déstabiliser yentsi. Parce que wadjuwa weni saa ye nkuu idjoka, ngeko 300 le kilo. Na pvwela douane zo ndrabo kedja heya. Na pvwe makomersa ngwaona bénéfice yahe daula. Haukana ngwa bénéficier u garantie daula watowa. Ngwa bénéficier u harumwa crédit e daula wasabi. Ani ngwaona subvention ikao ngwainkiwao. Ano, yapvo la makomersa lazimu wadjeleze usoni mwe maraya. Mana kina ukiri no mwamada inu ikaye. Kuhungudjwa ha windji, na bei toujours. Parce que unu rizo ya ukaike bei sa iheya, pvala kina uparo pvwala. Yapvo mparo ye waziri wahe ankiba. Ikao c'est un spécialiste. Wo spécialiste wa ndrongoo hama ndizo. Nimwambiya ukana na déclenche ye plan, ani ye plan blanc. Yatsahe ye brigade. Nge ngwambilwa katsuzienshi. Nguzienshi, yapvo ndo ukana yatrendziani ze ndrongoo izo. Yapvo ndo ukana yeye yatrendziani ze ndrongoo izo. Mana maraya ngwakozao. Ne sirikali ngwaone djitihadi minu ula ye waziri wahe ankiba. Ikana msaidie hakane djitihadi, idja inkiwa spécialiste, ngene djitihadi. Yapvo yeye, ilazimu yaone ukana, pvala ingi yapvo hasibabu ne maraya. Wende wafanye plan ya 5 milliards. Ya uhantsi garantie usoni mwe makomersa harumwa ze banki. Ya mapesa hindri, zo ndizo impôts zahatru. Yapvo lazimu, ye daula wiyo, ani intervenir. Mana ngapvo brigade za usoni hama ndizo, ye gendarmerie wadjuwe, waone ze ndrongoo zinu. Ili wakomori watsidhulumie, na pvwe sirikali ngwafanyao ze ndrongoo, ili wakomori watsidhulumie. Mara mendji ngarinjiyao harumwa ye nukta ya pvili, ndo mbadiliho wahe yezi. Huiri mkati tsu namnadje, hau fikira hindri nikao hudjo hutarajia ikaye harumwa omwendo ndro wahe yezi ya Raisi Azali. Mimi ngamdjo ndjia, raha nedja ndjia apvo, tsi observe wakati yezi yabadiliwa, ye jeudi, chez le vendredi, wandru wa commenter uka ndja ntsi, wa commenter uka Dembeni rihadalwa, wa commenter u, ngamwandzo ndjia apvo rangu. Ngadjo ndjia kusizoni. Yamdjo apvo rangu, ili wakomori wakihashe. Handani ngamhaniyo mdji wa Dembeni. Parce que mdji wa Dembeni uko baba isiwa ha yezi. Yo ndo maana ufahari, ndjifahari ukatiza ula Dembeni. Mengoni mwa ufahari wa mdji wa Dembeni mwana masafu, warenge mafaya Sholanga na Ibou Rambaye na Ibrahim Ali Mzimba. Yo ndo narenga mimi Abdallah Mohamed Mansour. Wawo kwakubali fikira hasibabu kana washangiziwa. Hasibabu yezi. Nane eka waono mwana hama nduwo ngena uzulifu wa yezi. Ngurema milango ili yahundre yezi. Wo uhabandoni. Yo ndo pvanu wa Dembeni watsu ni abandoni mwana masafu. Ndo uka ngwaonao ukana ngamfanyo hazi ya husoutenir raisi wa daula. Watsina hata mkataba wangu na mi naye ukana yanirenge harumwa poste tsoka yontsi. Sha muhambo ndo uhandzima. Eka ngofanyiwe patron hazi ndjema, kadjahulipva, yapvo nde uono haya. Sha tsi nda wafanyi hazi. Donc, ngamdjifahari ya ukana rangu ndo wa Dembeni, rangu nde Mbadjini, rangu nde masiwa. Waka ulinda kamdjondjia harumwa sirikali. Afasiri ka kutsudjitswa. Ntsudjitswa. Na mimi ngamdjokazana husoutenir raisi wahe daula. Izo nandzo nambe ndo ukana, Ngazidja hamba ukana, mfili ko rwabwe. Sha wo urwabwe mwiyembe. Urwabwe mwiyembe, no mwiyembe unu nguzalwa Dembeni. Yapvo lazimu urwabwe. Urwabwe ne majirani. Uremwe wapvweze embe ndo wale. Urwabwe no watso majirani. Ngawadjo upasa mabisi wadje pvanu waremwe. Harumwa mwembe wa Dembeni. Apvo nelewe fasiri ya mwembe uwo. Ukana zihazi nifanyao, ngazitsuwe ndji harara. Ya uka engono yatsona bekani, hau gari la pine ndzima. Ya parcourir ye dunia. Yandjia harumwa emidji, fadhali kayisa djo kana gari la midru mine. Sûr ka iyo, parmi les conséquences za parihana. Sha mi ani ntsina utungu hangu na itsoka yontsi. Mana amini ya ukana Mnyezi Mungu hunko ufaume wala yandzao. Sha izo nandzo nambe nitahadharishe. Ndo ukana mndru na tahadhari yatsi commenter ya ukana Abdallah Mohamed Mansour yazalihana harumwa mdji mtukufu wa Dembeni, uka hahadolwa ezi. Ndjaparo isine nda mi na Azali. Wala tsika hudja, tsimwambia uka ngamdjo. Sha ndje mwambia ka ngamdjo udje unome pvahanu. Tsindjo ndziani nifanye hazi, nionese ula uaminifu hangu ne raisi wa daula. Nidjihentsi politiki. Tsi, Mnyezi Mungu anikubali dua, hasibabu ndo mdji mtukufu wa Dembeni. Mana nabulwe misihiri yahe Ngazidja, yahe Mbadjini, naka huiswali, ukapvo ukauona, nerengozo wa masiwa, nerengozo wa Mbadjini, manotable wa mwashukuru ye midji napvira. Mana Mbadjini tsibakisha hamisha shi mbapvi titi. Ikawa mdjorenga ye mbuda iyo, na ndiso swadi ye makati yadjao, harumwa mwezi udjao, ayi harumwa mwezi unu. No hasibabu ndapvo nazalwa Dembeni. Yo ndapvo nazalwa Dembeni. Sha tsibahi tsena, mi mwana adabi, emana nge midji yo ipara hunu, iuzise ye mwana andzo aswali djumwa hunu mndru hindri. Sha wamwambia kaeni, na mumbuli eba wo mwana adabi. Wo mwana wa master, iyo mshukuru Mnyezi Mungu, nishukuru mdji wa Dembeni. Apvo mtahadharisho wadjuka ucommenter. Hau wacommenter, hau watoze hau yaniza. Ya ukana mndru na tahadhari. Ndjafanya mkataba wa hangu nda mi na mndru, wa uka msoutenir raisi nike harumwa sirikali, hau ranke harumwa poste. Ndo ukana ngamfanyiwe raisi wahe daula hazi. Wakomori ngamwonao. Ika ndjalipvwe malipva, walipvwa mndru yatsufanya hazi. Uaminifu wahe raisi wahe daula. Wala hara mimi langu hata kadjabuliwa. Aha, atsidjao. Ola hafanya hazi, kadjahundra nomination. Iyo tafauti mwanama Asafu. Na iyo nde filozofi ya mwana Mdembeni. Huono Ibrahim Ali Mzimba. Huono mwananyasi zuki watru, mdjomba hatru, mbaba hatru Ibrahim Mbaye. Ono Dembeni si udjo uka opposant maha 10. Wono. Sha si udunga za intérêt za usudja za hatru. Yapvo leo mi Mansour Abdallah nisoutenir yezi. Yezi ketsukubali uka pvala ngamwisoutenir, par exemple. Udjitwa kakani dungu, kakani soutenir. Mana ma usoutenir fikra. Yapvo ngaridjo ulinda hata maudu 2024. Wakati uwo, ambiswiri uka wakati uwo, yezi wadjo ulitsa. Abdallah Mansour, mwa yezi ikao nde endelea makati yanu. Ekutsi muhara maudu hudjuhawa, uka wadjuhe wandru wasaya, waonese djirima ukaya, ripvame mwana hatru karitsona yaona, leo ladhimu rihime ronese ukaya, pvanu utukifu unu uruka ukantsi, ha umakinifu wa rohoni. Kutsi muhara suala mani lwe kama udombo zio zidjuha. No, wanu le suala ilo, wakati nakahudja, tsika ulilinda. Parce que Dembeni wotsi magondzi. Wanelewa hau. Dembeni wastehi mi Mansour. Eno mi na sotsi dja tsambia wa Dembeni. Wa Dembeni wa roho djumwani wa bana lawe. Ntsodjo démissionner sa iyo. Yo mi adi na irenga. Afasiri ukaiza unda djaye hudjo zifanya? Mi ntsomba mndru, ntsuvumbwa mndru. Tsambenge tsihundru dhwamana ya daula. Tsidja harumwa mdji mtukufu wahangu. Tsuka pvo ngwaonda mi. Sha waoze wahambi. Nilawe harumwa daula. Hau nilawe harumwa sirikali. Hau wambe raisi wa daula, hau oze wasifanye. Hau wambe waonesa kantsina maturité politique. Yapvo tsidjoroha harumwa sirikali, nibaki nendeze, nendjeze ula msomo wa kisiasa, fikira zahe raisi wahe daula. Ngamtsohambia, je suis connu, je suis populaire. Yo kuna udjo uhana, mana si udungana. Mahala nendao pia kudja parisha uyarelwa. Ani yapvo ngonelewa hau. Donc, yapvo mwandzo nambe ukana wa Dembeni. Wa Dembeni kwatsiye. Ani wa Dembeni wakaustehi mwana hao. Ngamwashukuriyo ye période yinu, ngamtsohambia wa Dembeni. Harumwa mastehi wastehi. Udjuwa kazi ikwa djidéclarer raisi pvondze. Umwana Mdembeni. Mwana mtukufu Mdembeni. Kudjaona wa Dembeni wafanya pancarte wamba ngwa udaye. Ani yapvo ngono hao. Sha la mastehi yahangu. Wakaunistehi mi mwana nadja nyumeni. Wanike mapviho. Nidjuwe uha. Tsiheuha hata tsiwaswile masiwa. Ikawa Dembeni ngwa una fikira hama ndizo, ngaridjo kantsi hadisi na mi nao. Mana mimi, mi udjo ukantsi hadisi na mi ne ma opposants hangu. Reka waho mdji, reka wahe le bavu. Sha izo nandzo nambe ndo ukana mwana kapvatsi uhara utsoka yontsi. Mana mi uamini wanama wa Dembeni, mi uamini wazee wangu wa Dembeni, nena wazee wangu wa Dembeni, wo hunandza, na mamdjo subuti nambe ukana, nte pwavu. Ya uka parmi no wana wandziwao wana gâté wa kisiasa. Wahe ntsi inu, wazalwa harumwa mdji wa Dembeni, rangu ndungo ze raisi wahe daula, mi tsipveshe marahaba. Kawo ngamina mpango wa hwenda harumwa mawaziri, niwapveshele marahaba, niwadjulo uzadeni. Mana raisi wahe daula, ya ma technocrates. Apvo ngono hao, ma politiciens bose ngo waili. Iyo filosofia ya raisi wahe daula. Na mana naamini raisi wahe daula, tsimuamini ne zitrendwa zahahe. Yapvo eka hafanya namna ila yo vision. Apvo ngono hao, za Azaliste, pia, ngasi dingoni mwanyu. Ngasi dingoni mwanyu, rirenge zila hatu, zila hutwamu zahanyu. Rizeneze harumwa mabavu. Parce que ne problème ilo pvanu, mwana Masafu, inu problème de ye daula ketsina communication ilo, yani ilo nkuu. Sisi rilo nizo kwatsurinika ze hutwamu. Sha tsi kana udjwamba si tsi ndao, si ndao. Ono, parce que waziri ngutsoroho haye, hendzao hazini. Sha mimi nde nakaudja niwabule kala tsi djao. Apvo ngono waziri ngono Ndzuwani. Harumwa le suala ilo mwana Masafu tsudjo katsilijibu. Sha ngami dingoni mwe sirikali yahantsiwa ni raisi Azali Assoumani. Na huwambiyo Wakomori ha mukhtaswar. Wakomori wandzani wangu. Wakomori wanama. Wakomori walona huba nami. Wakomori ikawe pvane mana wamba waizo ngwanandzao. Sha tsuka wangwa nengao. Ukana mke makini, emana yu, ye humko ufaume wala yandzao, kadjari umbia leo, sha, amwambio ni hadisi bo Wakomori, mfili okovurizwa bwe, sho vurizwa bwe muyembe, ulo harumwa dongo djema. Haundjia harumwa nukta ya mwiso, ka iyo nukta ikao ngipepeo harumwa entsi makati yanu, nde husu yahe ompara wahe Wakomori hujimlifu hao, watsanganyihe, wafikiri omwendo ndro wahe entsi yahatru. Eho liho ndawe, no mwendo ndro wahe entsi, hosoni mwa raisi wahe daula. Masuala madailu. Fikira yinu ndo kana mi tsidjibiwa. Parce que kena ukiri, yeyezi, rifanye pia hasite. Kena ukiri. Lazimu rikende sinu wananyasi. Wari opposé u. Donc, fikira ya raisi wahe daula tsi embrasse. Na mi ngami, apvo ngamwapveshelo marahaba. Na mbie ze janibu za siasa zabaki. Juwa. UMP, yani, UPTC, wadje rikentsi pvwadzima rihadisi. Emana, eni sardjo ukahadisi. Mana harumwa ye feuille de route, e raisi wahe daula ngiyo na nukta ndraru. Ya handani, ndo hudja rikentsi rione ye représentativité yahe opposition. Yapvo ngarindjiao harumwa e sharia sha 2019, sha 2018. Mana ilazimu pvwake chef de l'opposition, yadjo kubaliwa ni sirikali, yadjo ifanye. Hau zila hatuwa lazimu e sirikali irenge. Harumwa mwendo kiwastwa wahe ntsi, yinkiwe chef de l'opposition, yende yatsahe opposition. Yapvo mi sûr que ye ndzia iyo isaibuha. Mana rangu wabuha parti nkuu, na nde parti ya RDDC, yatrendelewa ni Mwinyi Baraka Said Soilihi, son excellence. Leo ngamkubali. Sha karina udjo hamba ukana Mwinyi Baraka, c'est un leader politique. Katsina kungumanyo la kisiasa. Habari tsambe RDDC. Sha Mwinyi Baraka, il était candidat à la présidence de la République. Raha kapvadja présidence tsena, hadja troisième position. Mwana Masafu. Ya raru, baanda Azali Mamadou yapvo Mwinyi Baraka. Yapvo mndru hama ndo au niveau national, kana udjo udharaulwa. Apvo ngwanu hao. Hadja hatrende makandida wa échoué harumwa ze élections présidentielles za 2019. Yende ulo shefu wahao. Wakomori wakentsi pvwadzima, watwaliye muhima wahe ntsi. Ya pvili, harumwa yeke muhima utwalilwa, rindjiye harumwa ze élections za 2024. Hama nde namna ye feuille de route yatolwa. Harumwa ze élections za 2024, riwone. Pvwamba kapvafanyiha. Ze taabu izo ikao nde opposition waziona kazifanyiha, wabali yedje rikorije. Yo parmi ne ze fikira nkuu za ye raisi wa daula. E opposition yonesa harumwa mkontsi unu kao wadjo djibu ngo mkontsi ngofanyishihao. Sha handani, ye arbitre, tsi raisi wa daula. Yo ngono ka opposition watrawa ze ndzia. Watrawa ze ndzia, mwanama. Harumwa ze nukta mbili. Inu yahe maesha kwadja trawa ndzia. Yo nde mengoni mwa raisi amba dje rikentsi. Sha harumwa ukana, handani raisi kadjamba ukana nde ulo arbitre. C'est le président de la République, c'est le père de la nation. Yapvo katsi arbitre. Hapara, huna harumwa lettre. Hapara ye mouvance présidentielle. L'union de l'opposition. Na baadhwi ya société civile. Na dhwamana hama Mwinyi Baraka Said Soilihi. Wadje harumwa mahadisi. Yapvo ndo wadjuka utsungu we mndru ikao, nde udjo kantsi nde se mahadisi. Hapare oya wadja, wono oya namna wahamba. Ikao ndo pvanu ndzo nambe ukana opposition watsifanye, ani watsidjane idéologie politique ya ndrabo. Mana izo wahamba pvala oya wakahudja. Sha wono oya wakaubehe compte rendu usoni mwe raisi wa daula. E mana pvanu ngasina raisi. Donc, e mbapvi iyo, raisi katsi arbitre. Wono hanome coordinateur. Ye wola sabarini. Ye wola hadjo no mwani ndu raisi wa daula. E coordinateur wola, wola ngwendo yarenge, yatsanganye. O wandru waladhimu wako mahadisini, wao ndo wadjo uvoti ye président wahe séance ya mahadisi. Kamba ngwarenga wo mndru tsi pvala. Yo affaire ya ho mkontsi. Parce que wano mkontsi raha kodja fanyiha. Ngasi harumwa mpango wa ho mkontsi. Sha zinu izo nandzo nambe opposition. Ya ukana ye raisi wa daula. Kana uka arbitre, ye nde père de la nation. Sha hayina izo djoka ufanyiwa, lazimu ende inkwa compte rendu. E mana ende dhwamana wahe daula. Yo montsi ya pvili. Prisonnier politique yafungwa. Kapvatsi. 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 Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hafungwa hasibabu ukana pvwafanyiwa pétition yasinyiwa ni avocat El Arif, na commission rogatoire ya Assemblée nationale, ikao wendji waka apvo, wo wandru ha madéputé, ngamwashukuriye ze zifungo, sha raha kadjafungwa. Ayi raha kadjahukumu. Ngera hata ndi. Ayo affaire ya mahakama, c'est le parquet de la République. Yo tsi ya hatru si ma politiciens. Yo tsi ya raisi wa daula. Parce que ngasina trois pouvoirs. Le pouvoir législatif, le pouvoir judiciaire, le pouvoir exécutif, ne pouvoir de presse. Izo nde ze pouvoir nne zendesao daula. Izo zo indépendant. Ika uno Salami, Salami kadjafungwa kisiasa. Abdallah Agwa kadjafungwa kisiasa. E ma prisonniers politiques ate oyiya wazonesa ya uka kapvatsi prisonnier politique. Parce que prisonnier politique, woyi mndru yafungwa hasibabu makaulu yahamba yalo kinyume nezi. Udjo hamba hafungwa hasibabu siasa. Ndapvo na mbo pvanu. Haunda mkowa. Wanu, muzi wa Mitsamihuli. Yo paro fundi mbaye. Nikudjaona hafungwa. Apvo ngono, parce que akambe opinion yahahe. Ngamtsuambe exemple ya fundi mbaye. Worifanya, aka harumwa majadiliano nde mi naye harumwa Mwongozo FM Ulaya. Wo ngumdjuo ngamumdjuo. Ngamumrespecte. Wo mengoni mwa wandru ikao wakahudeya, wamba zidwa, wamba djau. Hadja pvanu. Ngwafikiri kadjaramulwa. Na iyo kadja kahamba harumwa, hakamba harumwa zindrini zanyu zinu. Sha kayadjofungwa parce que ntsi le katiba ilo kana, ngapvo wafungwa ha hindri ha siasa. Kapvatsi yafungwa ha siasa. Hayina yakarengwa ha siasa. Hama Yusuf Mohamed Bwana, hama Yusuf Mohamed Bwana, hama Baruani. Hayina yakarengwa siasa hafungulwa. Wakati Baruani yarengwa pvatsina siasa, hafungwa ha gracielwa. Wakati Djafari yarengwa pvatsina siasa, hafungwa ha. Weka Mohamed, eka Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani, son excellence. Hadja hahukumlwa. She itrendwa shiparihana hafungwa. Idjo kiri raisi mwananya. Azali Assoumani yamgracier. Sha pvanu raha kadjafungwa. Yapvo raisi kana hudjuwa humtowa harumwa pvahanu zifungo yadjuwa pvanu. Ye suprême. Ikao ye branche administrative yahe Conseil constitutionnel, ipvehwa ha muda, harumwa ye Conseil suprême, raisi yazamba harumwa ye décret, inu yende pvala ha muda. Yapvo eka rindjia harumwa ye mahadisi, ridja rihadisi, wo mkontsi wastwa wahatru, rangu nde opposition, na si rilo harumwa ye pouvoir, mwana Masafu ngaridjo uhondana, na ushindzi udjo ukamu ze voti za 24 na 2025, zidje zende hakara, ha kheri. Ngamdjo towa proposition nambe coordinateur. Ikao, mi humdjua, ho ujuzi ngome wahahe, c'est un sociologue. Nimwambie ukana, kayiri mahadisi tsena ya décentralisewa. Yo proposé ila rizipvehe. Harumwa ye nation, parce que pvanu zinu fikira lazimu zalisiwa, rangu ne mabavu. Eze voti yo mabavu nizifanyiha, ye pvanu ngamfikiri udje nyi midji, ye mameri wa initielwa harumwa ze ndrongoo zinu, ye mapréfet watrilwa harumwa ze ndrongoo zinu, ye mana ngo ma acteurs walo wa karibu no wakazi. Parce que pvanu ngudjo kiri upare mndru, yandjia harumwa mahadisi ni ula hata ka, ye parti yahe ketsina mndru, ndaye ne mndru mshe. Na pvala ngu wakili wandru, la. Narinike wandru walo en direct ne population. Wao nde mameri, wao nde mapréfet, wao nde madhwamana wa siasa walo harumwa ye mabavu. Rangu mndru walo harumwa yezi. Eke mahadisi yafanyiha yaliyo. Esa ila zila natija zidjo ulawa harumwa ye mabavu, zibaliwa ze centralisewa harumwa ye Commission nationale. Esa ile conclusion irengwa. Sha eka ritsuamba ukana, leo Mansuri na Djeba, pvala ye mndru wa siasa na ya élargisse mahadisi. Harumwa mkontsi wa twaifa unu, ikao sisi mo, ze mouvement na zivumbwa pvanu. Ha utsanganyiha ne parti ya CRC, ne mouvance présidentielle, ngasi pvwa ili ri accompagner ye coordinateur, ri accompagner ye raisi wa daula, ile mahadisi yanu yafanyihe ha ndzia za kheri. Risala mwiso ikao udjo handza unike wa Komori, harumwa mahadisi ikao riyafanya usiku wa leo. Le suala lahangu, ndo ukana ngilo harumwa daraja mbili. Daraja ya makadri wendji, madocteur, maingénieur walo wendji harumwa mdji mtukufu wa Dembeni. Walo harumwa ye Basiwa, walo harumwa ye Mbadjini. Niwambiye ukana namke makini. Tsikubali ndrongoo zambwao pvo ndziani. Ula hadalwa, ula hafanya irabu, karidja hadalwa. Mana hoya hadalwa nde yafanya mahadisi. Sha namke makini ya ukana, ndina hurwabwe enge mi muhi. She mana ngwao bwe bo wa Dembeni, bo wa Mbadjini, bo wa Masiwa. Ndjo hundri hamawe niremwa, ni wa karibu nami, hau ni wa hule nami, ndapvo kami sudja. Ndapvo kamina miembe, ngamina marunda, ya hwenda na yankie. Tsiwasamihi hapvaha, na mdjo wasamihi mauri. Yo nde ya handani. Ya pvili, ngamparo wanama mawaziri, nano watrende ya ye cabinet hapvaha, yahe raisi wahe daula, ya uka wo mwendo wakaya, na wendjeze mbapvi. No wari associé sisi rindjio midjini rambo ze ndrongoo zinu. Mana kena ukiri yake hazini 24 sur 24. Yashahishize programme yahe raisi wahe daula. Nimwambiye, ye mwana mafakihi wa mradabu. Mana hafanya interview harumwa Comores Actualité. Haonesa ya ukana, yeke raisi wa daula katsi candidat. Ngudjo ka candidat, ngena haki. Mana sontsi piya nde raisi wa daula. Wo nde candidat potentiel wahatru. Wo nde candidat d'office wahatru. Si risoutenir uyeyezi. Sha eka hadjamba katsuhenda, yapvo pvwabuha branche. Yapvo pvwabuha indru ambwao, macandidat rende harumwa primaire. Yo ki rende harumwa primaire, ritsawe candidat. Eka wala mlezi ramtrendeza, hamba apvana mvumo. Eka hatowa consigne, si usha, si wangale consigne yatowa. Yapvo riambe ukana, eka mndru mtukufu hama mndru wo mwana mafakihi wa mradabu. Ikao nde vice-président wahe RDDC. Mi nde ulo secrétaire national wahe parti ya RDDC. Nimwambe ukana, hakana haki yambe kaulu hama ndalili. Emana uwo mriri aniyao wa Azali Assoumani. Si wandru piya rilio pvanu ngariwaniyao Azali Assoumani. Ze fikira zahahe, tsi fikira za mndru. Nde ze fikira zahe raisi wahe daula. Donc, yapvo ngariparao ye raisi wahe daula. Mana ribakisha na maha miraru, maha mili. Mana à partir ya 2023. Amuhambiyo mwana Masafu, octobre 2023, yapvo ngamdjiyao harumwa hindri, mba hindru yambwao, shi ani ngasi harumwa année électorale. Ngasi 2021, yapvo 2022 yehisa, yapvo ngamdjiyao harumwa électorale. Ngamba harumwa raisi wahe daula, ne sirikali ya ihantsi, ya uka wainkiwe shwabaha, sha uka ridjipréparé djeri le 2024. Iyo ya handani. Ya pvili ngamwambiyo mwanama Bakari, sheka député Said Ali Bakar. Ngamzambo officiellement, nyi wanama mnidungao. Nge candidat harumwa ze prochaines élections législatives. Ngamnikoni yakini kamdjoka dingoni mwa. Mana mi uamini, mi ukubali mndru anrenda zero. Sheka katsi candidat. Yapvo ye candidature ya Abdallah Mohamed Mansour harumwa législative, isa nge ndo yefikiriwa. Isa nge ndawo yofikirilwa. Sha condition, ndeke mwanama Said Ali Bakar katsi candidat. Yapvo tsikandza nionese nukutwa mbili. Osoni mwatru si wandru wa risunga, sitonewe raisi wahe daula. Ike raisi wahe daula katsi candidat en 2024, mwanama Said Ali Bakar, ya ukana heze ndjema zahaho, ne roho ndjema yahaho, mana we kutsi mengoni mwa wandru wafuwao lebwe harumwa muyembe. Kutswandza upve yembe harumwa muyembe. Sha ngawe mengoni mwa wandzo muyembe ukaye. Ka makini, mana mhudjweli yahaho. Préparer u renouveler candidature yaho. Mana ngodjo hundra ho dingoni mwaho ye leader wahe bavu ya Mbadjini, wahe masiwa Abdallah Mohamed Mansour, ngudjo ka dingoni mwaho. Ni pare raisi wahe daula ya préparer candidature yahe, mana ngudjo rona dingoni mwaho. Donc, yapvo tsikandza nionese mwanama Asaf. Ze dini izo nahwambia, eka wandru wao wailingwao, kapvatsi négociation usoni mwangu, ya ukani nende na wa contre. La. Ramiro wanama. Au niveau national, ze mouvement nazamba zinu. Eke raisi wahe daula nge candidat ngasi dingoni mwahe. Eka katsi candidat, yapvo bwabuha. Swanga rudwa harumwa primaire, sha kapvana, kapvatsi udjo kabo. Mi ndo udjo ka urithi raisi. Fikira ko reke rithiwa. Fikira yo ke rithiwa, yo hama ilmu, yo mndru karithi. Esa ila ngaridjo ndjia harumwa mkontsi. Harumwa mbabavu yaha, harumwa le bavu litukufu lahangu. Lahe 23e circonscription. Iyo amhambiyo mwanama Said Ali Bakar ni mwaho. Sheka kutsi candidat. Utsambe ukana Abdallah na ridunge ula kapvatsi yapvo, ngaridjo ndjia harumwa mahadisi. Amdjogo kaza apvo mwanama Asaf, mana tsikandza nitowe ye fikira iyo. Wandru warambwe ka pvanu Abdallah Mohamed Mansour katsufanya siasa, nyo siasa, yadje yaende harumwa élection za hupara wo wa Komori, sha wandru wailiwao, kana udjuwa wa contrarier harumwa élection. Reka ne législative, ye député wahe bavu hangu, eka au niveau national, ye raisi ikao ndo naamini ze fikira zahahe. Haupara wanama wa Mbadjini, rike mwandzani waho mndru wa dingoni. Na mimi ngamfikiri, ze fikira za raisi wa daula, ngamdjo soutenir, hata mpaka sha itswa shipvulwa, damino wanama wantrendeza chef de file, nda ze mouvement nazamba zila, nana wadjau, eke sha hangu shipvulwa hasibabu raisi wa daula, ye mwana hangu Ines, udjo renga ze fikira izo, yazendese, hata ipvahe sha shipvulwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mara mendji wakazi watukufu wahe ye Tamu Live, ndo nesa ukaya rika mdjana Abdallah Mohamed Mansour, hauvirilia harumwa ye nukta, randzi ndo mdjo wahahe, randzi ndo mhauliwa wahe yezi, nana wadjau rindjia harumwa ye dialogue, na yengu paro wa Komori.